Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Üç million üç yüzge yaqın turist. Bu sene Qırımğa turistik aqım 2019 seneniñ köstergiçlerine baqqanda 49 fayızğa arttı. Bu aqta özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. O birisi yıl musafirhane ve oteller 68 fayızğa tolu edi. Bu seneniñ iyün ayında raqamlar orta derecede 80 fayızğa yete. Yarımadanıñ böyle yüksek rağbetligi zemininde akimiyet Qırımnıñ musafirlerine cumhuriyette olğan kovid sıñırlanuvları riayet etilüvi aqqında hatırlata. Bu talaplar riayet etilüvi boyunca monitoring er kün keçirile. Kurort şeerlerde yarımadanıñ musafirleri ve sakinleri içün mobil aşılama noqtaları açıldı. Havfsız raatlıq temin etilüvi içün şifhane-kurort tedaviylev, raatlanuv ve balalar sağlamlaştırıluvı boyunca hızmetler köstergen müessiselerge ayrı talaplar tizildi. Qırımnıñ bir sıra regionlarında daa ziyade qattı sıñırlanuvlar kirsetildi. Bizim umumiy vazifemiz, epidemiologik vaziyet bozuluvına ve umumiy lokdaunğa yol bermemektir. Gece nezareti. Qırımda cemaat aşap içken müessiselerde kovidke qarşı çarelerni quvetleştirdiler. Aqmescitte de er kün reydler keçirile, bir aqşam devamında otuzğace qavehane ve restoran teşkirile bile. Qanun bozucılarnı ciddiy para cezaları bekley. Komissiyanen beraber gece reydine Güzel Mambetova çıqtı. Aqmescitte qavehaneler, restoranlar, meyhaneler, karaoke içün yañı qaideler kirsetildi. Qırım paytahtında gece ömür toqtala demek mümkün. Buña musafirler ve eñ esası bu saada çalışqanlar azırlarmı? Mına men qave yapıp çıqaram ve oldı. Bu yerde azırlar. Teşkericiler kelgen vaqıt zal endi boş edi. Ayaqçılar evge qaytmağa azırlandılar. Amma qomşu müessisesinde ziyaretçiler daa çoq. Bu ise qanun bozuluvı sayıla. Коллеги все-таки составили. Şimdi zenaatdaşlarım protokol tizecekler. Malümatnı Rospotrebnadzor idaresine yollaycamız. Ve siz olarğa aytarsız, çalışmağa aqqıñız barmı, yoqmı. Teşkericiler şimdilik daa cezalamaylar, tek tenbileyler. Amma bozuv tekrarlansa, iş adamını ciddiy para cezaları bekley. Будет составлен акт Baqıluv aktı tizilecek. Oña köre bu subyektniñ nasıl nuqsanlıqları olğanı aqta yekün çıqarmaq mümkün. Restoratorlar da işlerini kovid şartlarına keliştirmek kerek. Endi olar tek gece saat 11gece çalışa bileler. Koronavirus hastalarınıñ sayısı artqanı sebebinden kene reydler keçirip başladılar. Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov operativ ştabnıñ oturışuvında regionlarda munitsipal nezaret işini quvetleştirmege avale etti. Em de memuriyet yolbaşçılarını kontrol nezaret reydlerge qoşulmağa çağırdı. Я прошу глав администрации. Men memuriyetlerniñ yolbaşçılarına saat 11-den soñ çıqmağa rica etem. Vaziyet ağır, hususan Yalta, Aluşta, Aqmescit. Munitsipal reberler özleri çıqıp teşkermek kerekler. Yalı kenarından kezinip, er kesni körerler, kim bozucı, kim yoq. Eger sualler peyda olsa, men er kesni qayd eter edim. Bizni netice meraqlandıra, qaç teşkerüv olğanı müim degil. Revizorlar qayd eteler ki, iş adamlarınıñ ekseriyeti kovidke qarşı çarelerni riayet eteler, dezinfektsiya keçireler ve odalarda sanitayzerler yerleştireler. Hadimler maskalarnı qullanalar, termometriya ve temizlik jurnalları alıp barıla. Aman-aman episi qapular qapalı edi. Большинство понимает. Ekseriyet bu vaziyetni añlay, çarelerge pek mesüliyetli yanaşalar. Amma yaramaz grajdanlar da bar. Para cezalarınıñ kölemi fizik şahıslar içün biñden 30 biñ rublegece, yuridik şahıslar içün 100 biñden 300 biñgece. Qırım paytahtında teşkerüvler er kün keçirile. 20 mobil gruppa yaratıldı. Olar bir aqşam devamında 30ğace müessiseni aylanıp çıqa bileler. Liliya İslâmova, Güzel Mambetova ve Asan İbragimov. Millet içün. Kadr deñişmeleri. Saq rayonı memuriyetiniñ yolbaşçısı Mihail Slobodyanik öz isteginen işten boşamaq aqqında ariza yazdı. Bu aqta özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. İstifanıñ sebebi zayıf memuriy tesir ve qoyulğan bir sıra vazifeler becerilmegenidir. Ayrı alda mesken noqtalardaki yalı boyu territoriyalarnıñ general planları boyunca talaplarımız başqa ve memuriyet hadimleriniñ indemeyip razılıq bermelerinen sail territoriyaları satıluvı boyunca büyük suallerimiz bar. Menim avalem boyunca MVD, FSB, prokuratura, Taqiqat komiteti vekillerinden tizilgen iş gruppası yaratıldı ve olar Saq rayonını teşkerecekler. General plan deñiştirilüvi ile bağlı episi qararlar yañıdan teşkerilecek. Teşkerüvniñ neticeleri neşir etilecek. Qırımnıñ eñ büyük camisiniñ qurucılığı 70 fayızğa yekünlendi. Diniy inşaatnıñ tiklenilüvi pandemiya sebebinden toqtatılğan edi. Şimdi obyektte işler nasıl olğanı aqqında Ayşe Şulakova bile. Qırım jurnalistleri ve fotomuhbirleri içün Cuma Cami boyunca ekskursiyanı şahsen Emil Yunusov leyhanıñ baş mimarı keçire. Matbuat tur kompleksniñ esas binasından başlana. Bu yerde toplanğanlarnı meraqlandırğan suallerden eñ müimi, ne vaqıt diniy inşaat musulmanlar ögünde qapularını açacaq? Fasad qısımları yaqın 80 fayızğa azır olğanını eminliknen aytmaq mümkün. Dam yekünlendi. İçki bezetüv 50 fayızğa yapıldı. Pandemiya, qapalı sıñırlar, logistika – bu faktorlar umumiy işni çoqqa sürdiler. Binanıñ beti ve odalarnıñ içi yaraştırıluvı çetelden malzemeler ve mütehassıslar kelgen soñ keçirilecek. Ümüt etemiz ki, malzemeler yetkizilüvinen ve ustalar tapılmasınen problem olmaz. Mına şimdi iş vizalarını azırlaylar ve yollanmalar beklenile. Cuma Cami bu inşaatlar ansambli. Osmanlı üslübinde cami, memuriy bina ve Hansaray mimarlığınıñ elementleri ile musafirler içün ev. Bu yerde endi divarlar ve sekiz haneli kolonnalar tolu şekilde qaplandı. Ezan oquğan müeddinniñ yeri de azır, mihrab ve minber quruldı. Qubbeler ve divar yazılarına unikal elementler qoşmaq qaldı. Bu yerde osmanlı ve qırımtatar üslüpleri qullanılacaq. Olğan manialarğa baqmadan, bu obyektte qurucılıq yavaş-yavaş ğayrıdan canlana. Mağaz odalarında da çalışıp başladılar. Şimdilik bu eñ artta qalğan qısımdır. Maliye ayırıluvınen bağlı esas mesele çezildi. Para bar, daa qoşma maliye beklenile. Olar Cuma Caminiñ qurucılıq işlerini iç bir toqtavsız keçirmege imkân yaratacaq. Optimistik tahminlerge köre, bu cami kelecek sene ekinci kvartalnıñ soñunace qurulıp biter, dep tüşünemiz. Kompleks boyunca ekskursiyağa Qırım ve Aqyar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov qoşuldı. Tamam o, memleketimizniñ prezidentine kompleksniñ qurucılığını tezleştirmek ricasınen muracaat etti. Prezidentniñ de patronatı tübünde bu cami qurulğanına köre, mında dinler ara bir barışıqlıq ve musulmanlarğa diqqat ayırılğanı da bir köstergesidir. Onıñ içün bunıñ siyasiy manası da pek terendir. Men bellesem, er taraflama bu beklenilgen ve pek müim bir proyekttir. Musulmanlarnıñ eñ qıymetli incisi sayılğan qurucılıq cemaatçılıqnıñ diqqatlı nezaretinde. Bu asır qurucılığı. Musulmanlar Cuma Caminiñ tiklenilüvini böyle adlaylar. Kult inşaatnıñ tiklenüvi dindaşlarımız 12 yıldan ziyade beklediler ve tek Qırım Rusiye erkânına qoşulğan soñ iş başlandı. Cuma Camini şeerniñ cenübiy yüksekliginde Aqmescit suv anbarınıñ yanında quralar. Dülber bina uzaqtan körüne. O, öz dülberliginen ayrette qaldıra. Beyaz minareler mavı kökte ayırılıp körüne. Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Tavrida trassası infrastruktura ceetten inkişaf ete. Qıtağa ketken ya da qaytqan aydavcılarğa endi yaqarlıqnıñ soñki litrinece saymaq kerek degil. Yedi Quyu rayonında ekinci yaqarlıq qoyuv stantsiyası açıldı, tezden da bir AZS açılması beklenile. Endi bu yerlerde keyfiyetli yaqarlıqtan ğayrı maşnanı elektrikanen toldurmaq mümkün. Bu aqta bizim mühbirlerimizniñ malümatı. Sıranen tizilgen arabalarnıñ signalları Tavridanı canlandıralar. Qırımğa qıtadan kelgenlerni büyük trikolor bayrağı qarşılay. Böyle yerni keçip ketmezsiñ. Evelleri maşnanı Temrük ya da Tamanda toldura edik, mında ise eñ yaqın zapravka Kefede edi. Endi ise yaqarlıq datçigine toqtamazdan baqmaq kerek degil. Eger Tavridada sizge boş bak aqta haber kelse, yarımadada seyahatnıñ birinci kilometrlerinde maşnanı yaqarlıqnen toldurmaq mümkün. Qırımnıñ acayip manzaraları bar. Böyle seyahatnı seçken ve Sankt-Peterburg, Moskva, Ural, Sibir kibi yerlerden kelgen musafirler çeşit teessuratlar elde eteler. Statistika boyunca keçken sene turistlerniñ yarıdan ziyadesi Qırımğa tamam maşnalarda keldiler. Olar içün bu endi sade yaqarlıq qoyuv stantsiyası degil de, aqiqiy eglence merkezi oldı. Bu yerde qıntavlı qavehane, bala oyunları içün territoriya, trenajör kompleks bar. Qırım benzinini begenmegenlerge ekspertlerniñ cevabı böyle. Но на самом деле Çoqsular bizim benzinimiz qırımlı dep tüşüneler. Bu qıtada olğan aynı şu benzindir. Zemaneviy yaşayışta mot olğan şey, ekologik ceet. Memleketimiz boyunca seyahat etmek içün litrler yerine amperler qullanğan adamlarnıñ sayısı arta. Bu maşna bir kere toldurılğan soñ bütün Qırımnı boydan-boyğa keçe bile. Onı toldurmaq içün ise bir tek saat kerek. Tek bir yıl evelsi böyle naqliyatnı toldurmaqnıñ çaresi yoq edi. Tek bitaçıqlarnıñ rozetkalarında mümkün edi, ya da yaqarlıq qoyuv stantsiyalarda yalvarmaq kerek edi. Şimdi ise ilâve ya da kassada satın alınğan talon vastasınen maşna yaqarlıqnen toldura. Qırımnıñ çet yeri içün yaqarlıq qoyuv stantsiyası bu yañı iş yerlerdir. Yedi Quyu rayonında eki taraftaki böyle stantsiyalarda yaqın 150 adam çalışıp, para qazanacaq. Yatırımlarnıñ umumiy kölemi 200 million ruble, 70 iş yeri yaratıldı. Tavrida trassasınıñ infrastrukturasını inkişaf etmek kerek edi, ve bu tamam böyle kompleksler peyda oluvınen bağlı. Tavrida trassasında birinci yaqarlıq qoyuv stantsiyası bu seneniñ mayıs ayında çalışıp başladı. O, Trudovoye köyünde yerleşe ve bu yerde 10 kolonka bar. Endi bir aftadan soñ üçünci kompleks açılacaq. Bular episi investitsion leyhadır. Ve umumen trassada 11 yaqarlıq qoyuv stantsiyası qurulacaq. Bu maqsadlarğa 3 milliardtan ziyade ruble masraf etilecek. Ayşe Şulakova, Taras Bresitskiy, Vitaliy Golubev, Millet içün, Yedi Quyu rayonı. Qurman qasabasındaki Şan-Şüret alleyasında bugün Sovet Birliginiñ dört qaramanına abideler qoşuldı. Tantanalı açıluv merasiminde cenk veteranları, cemaatçılar, yerli sakinler ve akimiyet vekilleri bulundılar. Tafsilâtlar Sultaniye Sitakayevanıñ levhasında. Толбухин Федор Иванович, выдающийся советский военачальник. Sovet Birligi qaramanına ğalebe marşallarından biri Fedor Tolbuhinge bağışlanğan büstni açmaq aqqı senator Sergey Tsekovğa berildi. Qırım tarihında Tolbuhin büyük iz qaldırdı. O, Qırım ücüm etici operatsiyanıñ reberi edi. Это человек, который Bu insan Qırımnı azat etkenlerden biri. Oña ürmet kösterip, men dostlarımnen bugün mında keldim. Bu qaramanlarnıñ taqdirleri Qurman qasabasınen bağlı. Qaramanlar Vasiliy Murdin, İvan Korzunov ve Aleksandr Gnedoynıñ adları da ebedileştirildi. Olarnıñ taqdirleri de Qurman rayonınen bağlı edi. Ulu Vatan cenkiniñ veteranı Nikolay Kolesnikov bugün sanki keçmişke daldı, amma endi onıñ safdaşları mermer postamentlerden baqalar. Yaş nesil qartbaba ve qartdedeleriniñ cesaretlerini hatırlay ve Kolesnikov bundan ğururlana, çünki özü cenkniñ qıyınlıqlarını başından keçirdi. 17 yaşlı yigit ğalebeni Almaniyada Breslau qalesinde qarşıladı. Вечная память. Ebediy hatıra, doquz qaramanğa abide. Bu bizim yaşlarımız içün büyük terbiyeviy iş olacaq. Hatıranı bütün dünya saqlay. Qırımnıñ rus cemiyeti, Qurman qasabasınıñ musulman cemiyeti ve qasaba memuriyeti teşebbüsi ve tırışuvları sayesinde Şan-Şüret alleyası 2020 senesi açıldı. O vaqıt Sovet Birliginiñ beş qaramanına büstler açıldı. Olarnıñ birisi bizim vatandaşımız Üzeir Abduramanov oldı. Аналогов нет сегодня в Крыму. Qırımda bugün bunıñ analogları yoq. Eger biz keçmişni bilmesek, kelecegimiz olmaz. Bu balalarımız ve kelecek nesil içün yapıla. Sovet Birligi doquz qaramanınıñ adlarını eñ yahşı köy yerleşmesi yarışında iştirak etüv yolunen ebedileştirdiler. В прошлом году мы заняли второе место. Keçken sene biz ekinci yerni aldıq. Diplomlar elde ettik ve bizge qoşma 3 million ruble berildi. Bu paralarğa biz büstler yerleştirdik. Cenk vaqıtta atıp öldürilgen bizim köydeşlerimizge abideni tamir ettik ve Afgan cenkiniñ iştirakçilerine abideni restavratsiya ettik. Kelgenler qaraman hatırasını sükünet daqqasınen añdılar ve büstler ögüne çeçekler qoydılar. Sultaniye Sitakaeva, Maksim Golubev, Millet içün, Qurman rayonı. Kezlevniñ yalı kenarında aşılama noqtası açıldı. Bu yerde tibbiyciler kündüz 3-ten aqşam 9-ğace çalışalar. Rusiye Federatsiyasınıñ episi grajdanları aşı yaptıra bileler. Evelden yazılmaq kerek degil. Mevzunı Güzel Mambetova devam ete. Endi Kezlevde tamam yalı kenarında COVID-19-dan qorçalanmaq mümkün. Böyle istek bildirgenler arasında tek kezlevliler degil de, turistler de bar. Привиться. Hastalıq eksilsin dep yahşı yaptırdım. Şimdilik alım yahşı. Bu menim birinci sançım. Mobil noqtada aşı yaptırmağa istegenlerniñ yanında pasport, SNİLS, ОМС polisi olmalı. Soñ tamam şu yerde ariza toldurıla. Grafik работы. İş grafigimiz kündüz üçten aqşam doquzğace. Bir kimsege yoq demeymiz, ne başqa şeerlerden kelgenlerge, ne de yerlilerge. Tünevin adam pek çoq edi, biz tahminen 20 kişige aşı yaptıq. Kezlevde biz bir künde elli-yüzge yaqın adamğa sançı yapamız. Aşılama kerekli şey, virus ket-kete açuvlana. Soñki vaqıt koronavirus hastalığı darqaluvı boyunca Qırım menfiy rekordlarğa yete. Bunı birinci nevbette turistlerniñ büyük aqımınen bağlaylar. Aşılama epidemiologik vaziyetni doğrulamaq içün semereli yoldır. Bu yerde Sputnik V aşısı yapıla. Vaktsina buzdolap kamerasında saqlanıla, 30 gradus suvuqta. Bu rejimge diqqat ayırıla. Böyle noqtalarnı cumhuriyetniñ diger kurort şeerlerinde de açtılar. Bu Aluşta, Sudaq, Kefe şeerleri. Qırımda birinci sançını 300 biñden ziyade adam yaptırdı, ekincisini ise aman-aman 250 biñ kişi. Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Kezlev. Ne evelden yazıluv, ne de nevbet. Aqmescitniñ ticariy merkezlerinde koronavirustan aşılama yapıluvı devam ete. Özlerini havflı virustan qorçalamağa istegenlerniñ sayısı soñki aftalar devamında bir qaç kerege arttı. Bu aqta Sultaniyel Sitakayevanıñ levhası. Ticariy merkezde böyle imkân açılğanı sebebinden sabadan çoq adam toplandı. Yevgeniy Gordiyenko endi çoqtan aşı yaptırmağa istey edi, amma o yaşağan Sarabuz qasabasında vaktsina yoq edi. Onıñ içün yaqın yerleşken noqtağa muracaat etti. U menya malenkiye deti, mne nado. Menim kiçik balalarım bar, maña çalışmaq, sağlam olmaq kerek, küç-quvetim olmaq kerek. Aşılama noqtası mında aprel ayında açıldı. Aqmescit klinik hastahanesiniñ çıqış brigadası qabul keçire. İş sheması soñki inceliklerge barğance tüşünip tizildi. Ekim baqa ve tek er şey yahşı degen soñ aşılama kabinetiniñ qapıları açıla. Birinci üç kün devamında sançı yapılğan yerini sılatmañız. Antonina Klüyeva aşılama noqtası aqqında tesadüfen eşitti. Şoppingten soñ qayd etile, birden eki işni becermege qarar aldı, em de evelden yazılmaq kerek degil, tek yanında pasport, SNİLS ve tibbiy polis olmalı. Poliklinike, я вам скажу, там очередь. Poliklinikalarda nevbet, çoqça beklemek kerek. Men çoq vaqıt tüşündim, amma böyle qararğa keldim. Menim qızım pek hastalandı, aqibetleri de oldı. O, Ukrainada olsa da, eki aydan soñ aşı yaptırdı. Endi diger viruslar da tarqalıp başladı. Bu tibbiy degil de ticariy merkez olmasa bile, aşılama noqtasını teşkil etilüvge ciddiy şekilde yanaştılar. Steril odada kerekli er şey bar. Sançıdan soñ raatlanmaq içün yer de ayırıldı. Vaktsina sanitar-epidemiologik qaideler ve normalarğa köre saqlanıla. Все ведется в полном соответствии. Er şey istisalcı, Sağlıq saqlav ve Rospotrebnadzor idaresiniñ tevsiyelerine köre yapıla. Eger biz işimizni başlağanda künde üç ya da beş adam olsa, şimdi bir künde seksengece adam bizge muracaat ete. Aşılama noqtası iş künleri saba doquzdan kündüz üçkece çalışa. Umumen Qırımda 127 böyle noqta açıldı. Bu yerlerde sağlıq sançını almaq mümkün. Sultaniye Sitakaeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Sanat aleminde 40 yıl Qırım Cumhuriy profsoyuzlar medeniyeti sarayında Server Kakuranıñ parlaq icadiy aqşamı keçti. Bayram kontsertinde Ukraina ve Tatarstan Cumhuriyetinde nam qazanğan sanat erbabı, qırımtatar folklor Qırım ansambli reberiniñ talebeleri ve mezunları çıqışta bulundılar. Artistler seyirciler içün nasıl çıqışlar azırlağanları aqqında mühbirlerimiz tarif etecek. Tuvğan tilimizde milliy yırlarımız, oyunlarımız ve dülber dekoratsiyalar ögünde sanalaştıruvlar. Server Kakuranıñ icadiy aqşamında artistler parlaq şou teşkil ettiler. Bu bayram er bir qırımtatarı tanığan yırcınıñ 40 yıllıq icat yoluna bağışlandı. Birinci olaraq sanağa Tebessüm adlı ansambliniñ yırcıları çıqmağa azırlanalar. Ana anaçığım yırını icra etecemiz, soñ Yıldızlar gimnini ve soñunda er kesnen beraber çalğı çalsın. Ansambl endi on yıldan ziyade seyircilerni quvandıra. Bugün sanada em de onıñ sabıq iştirakçileri çıqışta bulunacaqlar. Biz de Tebessümniñ birinci nesili olaraq keldik bugün. İnşallah üç yırnı yırlaycaqmız. Pek eyecanlımız, çünki endi dört yıldan berli sanağa çıqmadıq. Qırqtan ziyade artist ve 30 çıqış, yani Vatanımız aqqında 30 yır. Çalğıcılar er bir eserni candan icra eteler, seyircige parlaq teessüratlarnı, duyğularnı ve eñ esası, Qırımğa sevgimizni yetkizmege istekleri büyük. Kontsertke azırlıq bir qaç ay devam etti. Endi 40 yıl milletimiz onıñ muzıkasını candan seve, onıñ yırları ise Qırımnı bütün dünyada tanıla. Bugün bu kontsertte çoq insanlar, icracılar iştirak etecekler. Menim talebelerim şu ömür yolunda, kim menim elimde oqup çıqqan, olar çoqusı keldiler, episi kelip olamadı. Amma ne ise bugün, inşallah, güzel bir bayram körecemiz, yapacamız. Zalda Rospotrebnadzor idaresiniñ epsi talapları riayet etildi. Kirişte seyirciler içün tibbiy maskalar, qolçaqlar ve antiseptik bar. Endi tezden bu kontsert programmanı Server Kakura Qırımnıñ diger şeerlerinde köstermege niyetlene. Lilâ İslâmova, Aziz Nemetullayev, Millet içün. Bugünge bu epsi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.